Nganchere ntenenie omosomba omosani oyo district emanyete buya, oyorwara for one year, lakini Omonene akamoroka, konya twebire, lakini onye Nyasae are moyo omoretire Hellen, ong'orere emic eyio akwanie abanto ati ng'a onye Karen oria ore gotang'ana ogosaba, ere nonye nana gosoka gocha bosongo, tiga ng'ende morere. Bwana Yesu asifiwe. Erevival oyo omoerio nakorete nekanisa ya Kenya Binge 2025 November. Ekero nachiete nkarwara, sauti ikapotea, watu wa Mungu waliomba. Ekero mwarenge Riotero station, Pastor naretete amang'ana ayio ororo, ekeene mliomba na Mungu amejibu maombi. Mi nataka niseme, ningetangulia Kellen, lakini Karen konya okorire emeremo. Bono inche yane konya etarayera, Nyasae ong'iraniri, erinde na inche nkore emeremo. Amemaliza mwendo well and strong. Yaani huyu Karen mwenye amelala tumekuja kuomboleza hapa leo amemaliza mwendo vizuri na ne chinguru chinene. You can bear witness. Karen ameacha familia. Bono nanye kweboria, yare koba ninche nagenda bwango, abana baria natigire magega, nintware omwana oraire omwando one? Ekiagera Karen, omwarora omwana oria ekero atenena, huyu msichana, eprayer band wanaamuka saa ngapi? Saa tisa kuomba. Oyo ogo nkoboka are? Ng'aki oroche? Wee! Hawa vijana waliposimama, hawa wanaume wawili wenye amewacha, abana bare very simple, humble. Yaani hata ukiwaangalia nabo okora ng'a amaene pi, obokristo mbokorete ki? Bono risuwa ria abakungu tore na wanaume wenye tuko hapa leo. Ikiwa ni wewe ungelala leo, tazama ile familia uko nayo. Naki kware gotiga efamiri ere? Naki oroche? Amaene Nyasae nomuya, okoire ribaga oirane kabogo, otebi ng'a Nyasae nainche ntaraku, nkonye nachoke efamiri. Ekiomoerio, Acts chapter 13 verse 36. Ogokora kwa abatomwa, thelathini si kumi na tatu 36. Mi kwa majina naitwa Hellen Onsongo, Onsongo nomochura korwa Kiamwasi. Onsongo alilala 2006 so nimeishi mjane for 20 years. Ono ikiwa Mungu amesimama na mimi, my first born msichana alikuwa miaka 12, mwenye anamfuata miaka sita, kijana alikuwa miaka tatu, mdogo alikuwa 9 months. Lakini hao watoto wote wamemaliza shule. Kijana mdogo Bonare University, civil engineering. Bono Nyasaye ning'o? Priska aye ne star in this family. Tunakuombea obeke abamino chinguru. Keri mama omino akorire ase more, moika nabarende, nabainyorie, naende ngokora more more ababuya. Soma iro fungu Nikaya. Naki Daudi ekero akoorire gokorera ogwancha kwa Nyasae. Daudi ekero akoorete gokorera ogwancha kwa Nyasae. Ase ekegori kiaye. Ase ekegori kiaye agakwa. Agatindekwa ase chisokoro chiaye. Agatindekwa ase chisokoro chiaye chiatindegetwe. Akarora ogosareka. Nere akarara buna onde bwensi. Daudi alipomaliza kazi yake. Akamuru, Mungu alimuruhusu alale. Koya eriremeremo kona buire ebibe nonyo gokwa tinkoiroka Omonene oraire. Tunakusumbua kidogo. Ukaide saidi. Kwa elder mzee wa kanisa. Nikubebe ase eng'encho ye Omoyo one kila igo Omonene omanyire kondakore obuya bwaye nerogochorere ngaki eyo gotimoka kwane. Na Mungu awabariki. Amen.